Artık buna da 3. bölüm mü deriz, ne deriz bilmiyorum. Böyle cillop gibi bir yol var. Ama cillop gibi. Arada böyle çok bağlantı yerlerini falan da keşfettim. O yüzden Wikilog'a ikinci kez kayıt yapıyorum ama güzergah aklımda. Çok sağlam bir güzergah. İnanılmaz yani, öyle söyleyeyim. Downhill bisikletçilerinin ormanın bir ucundaki yoldan diğer işte buraya ulaşacakları yola aradan gittikleri bir patika yol var. Orada böyle biraz oyalandım. Melocan topladım. Bayağı böyle yarım poşet falan. Melocanımız oldu. Dağ çileği topladım, yedim. Fotoğrafını koyayım hatta o dağ çileğinin. Sonra orada işte beklerken tam böyle geri dönmeyi düşünüyorum aynı yerden Kemer Club'a doğru. 2 bisikletçi gördüm işte. Sonra muhabbet ettik. Şaşırdı işte, sen dedi hani ben 2 tekerin üstünde zor gidiyorum, nasıl duruyorsun falan. Dedim bu yol nereye gidiyor? İşte aşağıya Ayvat bendinin olduğu yola bağlanır burası. Güzel de falan dedi. Gidebilir miyim dedim. Böyle patika gidiyor dedi bana ama orada tabii kamera falan çantamda benim. O yüzden hemen çıkarıp o sohbet esnasında kayıt başlatamıyorsunuz. Ama dedi bir yer var dik dedi, oradan dedi elinle indirirsin falan yaptı bana. Tamam dedim, sıkıntı yok, gidelim. Biraz sürdük. Böyle bir 2-3 dakika sürdük, sonra bayağı taşlı dimdik bir yer. Yaklaşık 50 metre falandır hani dikliği. Ben dümdüz girdim. Potur kütür potur 2-3 kere böyle kaydım. Sendeledim ama indim. O arkamdan tekerleği, freni böyle basa basa, hani bisiklette fren yaparsın arka tekerlek kızaklar ya. Ben o sesi arkamdan duyuyorum. O kızaklaya indi. Sonra dedi ki ya dedi sen vallahi cihazı bana sattın şu an ya dedi. Ben o cihazı şu an aldırdım falan yaptı. Vallahi helal olsun falan, böyle o kadar çok şaşırdı ki. Çünkü o arazide tahmin edemez yani. Tekerlek de oradan iniş falan. Sonra da dedi ben eşimi bekleyeyim falan. Ben dedim o zaman gidiyorum. Yolu tarif etti bana. Bırakma dedi. Öylece paslaştık. Şimdi de yepyeni bir yolda yine. Ya bugün var ya, gerçekten inanılmaz yerler keşfettin ya. Burası aklımda, şu güzelliğe bakın. Bakın. Şu ortama bak. İnanılmaz. Dostlar. Ya oh. Şöyle kollarımı açayım. Oh. Oh. Yani güzergahı böyle yanına 3 tane paralel dikeyine bir yolla tamamlamış oluyorum aslında. Şimdi haritada gözümü canlandırıyorum. Böyle bir dikeyine gittim. Sonra aynı uzunlukta bir yan paraleldeki bir yoldan aşağıya indim. Bir daha yukarı çıktım. Kuzey Marmara'ya. Sonra şimdi bir daha farklı bir yoldan aşağıya doğru iniyorum. Göktürk Kemerburgaz tarafına doğru iniyorum. Ve bu sefer de bambaşka bir tabiat parkının içerisindeyim yani. Ayvat Bendi galiba ismi. Böyle göletler var sağda solda, su birikintileri. Ama şu an var ya, burası çok acayip ha. Çok tatlı. Hafiften burada böyle tatlı gaz yapmak istiyorum. Çok da basmayacağım. Çünkü çok keyifli ya. Yolda müsait. Ufaktan böyle hani şu hızda gitmek için müsait. Abi. Of. Bir müsaadenizle ağlayabilir miyim? Müsaadenizle ben bir ağlayabilir miyim ya dostlar? Bu ne ya? Ya ormanda, doğada olmak çok güzel abi, çok güzel. Her seferinde bunu söyleyeceğim. Her seferinde. Kimse kusura bakmasın abi. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Böyle bir şey olabilir mi ya? Oh, iyi. Oh, çok güzel.
Dümdüz bırakma dedi bana. Vallahi yol o kadar güzel ki hiç bırakasım yok. Şeye de bakmayacağım ya. Siz söyleyin. Oh. Oy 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 oy. Kameramıza çamur gelmedi değil mi? Şurayı sürtmüşüz. Güzel bir sürtme bu. Hey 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 hey. Çok güzel yol, çok güzel. Oh. Bir dişim daha düştü. Şu an 3 diş. Şarjım kaldı. Yani bu kadar gezmeye normaldir. Öyle değil mi? Mis gibi doğa havası ya. Orman havası ya. Mis gibi ama yani öyle böyle değil. Cillop gibi yol, cillop. Of of of. Bugün çok sağlam bir rota keşfetmiş oldum. Oh. Yii. Ne yapıyorsun sen ya? Üstümüze çamur gelmemiştir inşallah. Şurada derin bir su var ve burada artık insanlar da var. Tabiat parkının içerisi. Bu çamurdan dümdüz geçebilir miyim? Aa yo, şu sağdan gitsem daha mantıklı. Ya da içeriye girebiliyor muyum? Dur bakalım. Oradan bir gidiş falan var mı? Tamamen telle çevrili. Telle çevrili. Faruk Eccanişi. Dön ya. Ne kadar su var ki abi orada. Şu yolu geçeceğiz. Oradan sürebilirim gibi hissettim şu an. Şöyle kenardan. Evet. Mission completed. Ben şimdi hemen bir açayım, şu içeriden mi çıkacağız? Kemerburgaz'a çıkacağım buradan çünkü. Oo, daha var. Ben bu yolu bakayım. Bir hiç bırakmadan gideyim. Aşağıya kadar bir yerde bağlanmam lazım çünkü. Ha yo, çevrilmiyor orada yol. Şu şeyi anlayamadım ya. Hop. Hop.
Burada yandan kıvrılacağız. Tamam. Evet. Hop. Ve asfalta çıktık. Macera Parkı. Kemerburgaz falan diyor. Hadi biraz asfalt yapalım. Location'a bakalım dostlar. Yanlış yere gitmeyelim. Bence buradan gideceğiz de emin olalım. Evet, sağa dönüyoruz ve gazlıyoruz. Ha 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 ha. Ye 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 ye. Dostum, dostum, dostum. Dostum, dostum, dostum. Dostum. Yeah. Yeah. Hey. Woo. Rüzgar. Güzel. İyi bir noktadayız. İyi bir noktadayız bence. Ye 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 ye. Wow wow. Wow wow wow. Dun do dun do dun do. Wow wow wow. Wow wow wow. Bu alan kameralarla izlenmektedir. Duydunuz mu? Wow wow wow. Dun do do. Wow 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 wow. Wow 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 wow. Wow wow wow. Wow wow wow. Wow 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 wow. Wow wow wow. Hey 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 hey. Bugün çok eğlendim. Çok keyifli bir gündü. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni teker videolarında umarım görüşürüz. Görüşürüz. Yav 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 yav. Yav. Ona gözümün içinde sinek var. Wow, şu an görüyorum. Yani sineği görüyorum.
hu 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 hu. Yep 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 yep. Bere bere böp yep. Bire bire bop. Ve bir yerlere geldik. İşte Göktürk yazısını gördüm. Hadi şöyle Göktürk'e doğru bir sürelim. Hazır gelmişiz o kadar. Ve Kemer'den geçiyoruz. Bugün başladığımız nokta burası. Hey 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 hey. Easy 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 easy. Ho. Göktürk. Bak ne kadar çirkinleşti etraf, görüyor musunuz? Aa, yanlış yerden mi geldik acaba? Ya bak, araba sesleri falan, ya bunlar bana göre değil ya. Bana göre değil bunlar ya. Sıkıldım yani. Evet, neyse burada kapatayım o zaman. Daha böyle bir şey çekmenin bir anlamı yok. Yani geldik işte, gidiyoruz. Şu arkamdaki kamyondan bir sıyrılmam lazım. Böyle sesi beni rahatsız ediyor çünkü. Evet, Göktürk. Buralar Göktürk işte bak. Hop, Göktürk. Haydi bakalım.